my już prześle wsieści nasze zwanci, kasiepści, was o nauczyli ich wymawiać. Myślę, że i dobrze czyty ta po kasiepsku, a teraz przed nama dzysy na tej liczbie jeszcze cile takich znamków kasiepścich, łechternych wyrd wiedzieć, jak chce sobelno przeczytać tekst po kasiepsku. To jest liczba nasza zesunty, zapiszemy sobie. I napiszemy sobie wemłewa. Ki przechodzi w ci. Gi związek apolściwy przechodzi w dzi. Dali słowa taci jak siedł, dali kląk. Tak zapisywamy, ale nie wymywiamy tego ły. I jest jedna cycha wymływa tyś tego samo dzwonku. Jak go realizujemy też na inaczej w języku kasiepścim, jak w języku płelścim. No i możemy zacząć od tej pierwszej cychy. Tacie słowa jak krótki, po kasiepsku bądze. Krótci. Dobrze, bardzo fajno. Krótci. Długi. Bądze. Dłydzi. Dłydzi. O, fajno, to te wypowiedza bardzo fajno. Dłydzi. Dobrze. Dali możemy. Takie słowo. Kiedy? Jak bądze po kasiepsku? Ciede. Ciede. Kiedy? To po kasiepsku bądze ciede. Dali. Kaszubski. To jak bądze? Kasiepści. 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 Rodny młewa, język kasiepści. Tak możemy powiedzieć. Tak samo bądze polski. Płelści. Płelści. I widzimy, że to ki przechodzi nam w ci, a tyłe było długi, po polsku gi przechodzi w dzi. I taką regla bądze. Jeśli będziemy mieli taci słowa polści, tytery, trzeba je przełożyć na kasiepści i taci będą kunyści. To my powinni zapamiętać. Drego, i to jest tak jedna z cych wymłewe w kasiepścim języku. Dredzi, to teraz sobie zrobimy samo dzwonk y. On w języku kasiepścim jest bardziej realizowany, tak podchodzi pod y, a nie u, tak jak mamy w języku płelścim. I mamy taci przetrywci, przykłady. Ty, je, ty, mieśkum. Taką je wymływa, bardziej pod ty, a nie tu. Je tu mieśkum, leje ty mieśkum. Słowo tyta. Tyta bumków, torebka cukierków, to powiemy Tyta. tyta. Tyta bumków. Dali, posobny mamy był tu. Był ty. Był ty. Bardziej tak niż był tu. Dali mamy na przykład cyt. Nie cud, tyłe so zdarzył cud, leno cyt. W Siunowie. Cyt. Abłe wyraz, który so pojawi w piesnie kasiepskiej królewy, lyt. Nie lud, leno lyt. Kasiepści lyt. I na to zwrócę uwagę, jak będziemy wymywiele ułedemku. Proszę bardzo, Karolena, przeczytaj może te słowa. Krótki, krótci, długi, dłudzi, kiedy, ciede, Kaszubski. Kaszubski, kasiepści, Kołę stawimy tyłę.
polski, płelści. No i teraz mamy drugą cycha, czyli to Dobrze, i teraz wypowiedz te słowa. Ty, tuta, tyta, był tu, był tu, Był ty, tak, był ty, cud, cyd, cyt. lud, lyd. To lud, to je po polsku, a po kasiepsku gydome lyd. I teraz trzeci baro wyźny znanka, to je prawie to, lecim gydele tyłe nazy ciątku. I wypisz o tyłe nyprzód cile przetrywków, przykładów. Dali. No, mamy tak. Sied, przesied, mógł, dali. Zlys, często wymówiony rzek, piękno i na przemiar jeszcze na przemiar mógł, nie mamy tego słowa, już je mógł. I widzimy, że tyłe w czasu uśłym w trzeciłe sobie liczbie pojedynci, ale chłopścigłe irtu, będziemy zapisywali na końcu to ły, ale nie będziemy wymówione, nie będziemy go wymówiele. I czasnici, które mają spółzwąg przed tym łe, tegłe są tegłe ły nie wymówi. Tak stało w 1996 roku ustalony w pisemku literaczci Kasiebi znezie zapisywamy to ły na końcu, ale nie wymówiamy, bo nie ma go w realizacji tyle, kiedy my gydamy w naszym języku potocznym. My gydamy sied, przesied, mógł, zlys, rzek. Wsiedci te czasnici, w trzeciłe sobie chłopścigłe irtu, w czasu uśmym, bez wymówiamy, bez tego ły. Spróbuj, Karolina, nama to powiedzieć 4. Sied, przesied, mógł, zlys, rzek. Baro fajno, może dopiszemy jeszcze o taci słowo. Krąg, Kląk, bez tego ły. Kląk, teraz jest rys. Sied, przesied, mógł, zlys, rzek i kląk. W tych wszystkich wyrazach tego ły nie wymówiamy. Ono jest zapisane i jeśli ktoś nie wie, to czasem, czy w konkursach rodnym łewe, czy w belnym czytaniem, jeśli ono jest czytane, to jakby na nowo tworzą co insi czysto słowa, nie tak jak to nasi starcy w naszym języku przekazali nam. Bardzo ważne, żeby tego nie używać, żeby tego nie czytać. Tak samo, żeby wymawiać belno to to u1 i bardziej w stronę Y, no i mamy tyłe miątko wymówione ku nyści ci, dzi, płelści, a nie płelści. To są bardzo ważne cechy. Karolena, przeczytamy teraz sobie kasiebę. Spróbuj, łebicimy to jest nasza ostatnia liczba, a tak jak my gydele na pierwszej liczbie, że łebicimy jak to będzie na końcu, myślę, że tyś sobie dacie test zrobić, a że przesle ta nama na maila ela.pryczkowska@wp.pl tyś swoje czytania, sobie umieścimy je na naszym facebookowej stronie.